Koi haibasi nipa oiba singidamaktadi lemjaningaigi masak oiraba mahausa lairembigi khudol amani loinana koida chauthokchaba migi masing wate pade toigumba sung yamna ngaklibadi nupi kharagi mafamdadi koi yamna chomlaga nipa singdagi hena yotkumna kalli haina longnai Germany da 17th century da Barbara Uslerin Kobi nupi ama leirammi mahaki haksangi mafam ayambada sinthungna angakba mong amada sammangna hoba photosing Germany gi National Museum da ngasi fawbada lam koiba lakpa miyoi khudingmakki pukningda tujungba faunari Barbara Uslerin makoisi asuki matik sangkre madudi mahak masagi khwang yaure mahakki thabak laibak khu khuning mafam ayambada sanglaba tu hawi mahak Barbara Uslerin Barbek Koba nipa amada luhongi mahakna mahakki tomthin nganba magi nupigi koi amasung samtu uttuna sel marang kaina tansinba ngamki miyamna Barbara Uslerin gi koi yingningbagi ihau matang sandoraki Mughal singna palingai matamda Bada Saha singna nupigi kada leiribi sahenbi singbu migi mityeng karan changba ngamdanabagidamak masama u phaba safaba pangalba singdagi nupi koijombi singna yotkumna kalli khanduna ngak senaba khalli makoina ngak selabadi atai atopa mi singna nupigi kada leiribi sahenbi singda khut thaba ngamnade aduga sahenbi singnasu makhoigi ngak senbada matik sai haina lojai thaina mayai thangba yukki ningthau singi lanmi singda nupi singbuna ihan hana langi mahai tambibagi thabak chathai Spain gi Solpala amasung Austria gi Margaret koi hawi Margaret na 1507 dagi 1515 fawba Duchess of Savoy fam asi ningthina panarami kona thangda nipa singna hangoibana maram oiduna Spain gi samratna fam asidagi lauthoki minungchi chawbi Yunan gi lairembi Aphrodite murti Cyprus na sabani mahakki maithong dasu hamengi makoigumna hobo ui 19th century amasung 20th century loirakpa fawbada nupi makoi chombi ayambana hingnabagi lanfamda circusda makoigi saktam langki khongchat asida BT Burnham Koba circus company amada mi macha tomtham Kobi ama aduga Josephine Kobi ani asi thabak yaurami Josephine Switzerland da poi aduga tomthamna Austria da pokpani Josephine gi khadangi koi nipa marai heli Jos ki mapasu circus ki kalakar amani mahak lai yekpi Cleocolia ga luhongi makhoi gi macha nipa Albert su masa pumbada tu mangna hawi yengbada nga I kijai Albert su PT Burnham circus ta yamna maru oiba kalakar amani mahakna siba yaba makhal singi masana ulammi itihasta masi nattana asigumba makhalgi Echam Chamdabi Nupi singi thoidokpa makhoigi koina maram oiduna mingchat chawna phangduna miyamna thagana khibagi wari leiri